تتقون. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan berpuasa atas mereka sebelum kamu, supaya kamu menjadi orang yang takwa. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada orang-orang yang beriman. Karena ibadah puasa ini tidak bisa dikerjakan kecuali bagi orang yang beriman kuat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun kada bujur-bujur baiman lawan Allah Ta'ala, maka puasa ini kada kawa digawi dan dikerjakan. Kenapa? Karena puasa ini adalah sebuah ibadah rahasia. Sebuah ibadah yang hanya antara dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ibadah-ibadah nang lain, itu kada kawa didudustai. Amun sembahyang, dasar bujur baangkat takbir. Amun bazakat, dasar bujur mangaluarakan duit. Dan nang lain-lain. Tapi Allah tu kawa aja didudustai. Kawa didustai nintu. Sehingga awak pina malamah, bibir pina karing, atau muha pina sandu. Lalu bapadah puasa. Padahal habis nguhup mie dua buting sudah. Nah, itu kawa jadi didustai nang kaya itu. Makanya puasa ini hanya bisa dilakukan oleh orang-orang nang baiman. Mun kada bujur-bujur baiman, ya tadi itu bapadah puasa padahal kada puasa. Puasa kakanakan. Ya kah? Sambil balumba mandi, bapadah puasa padahal dah bakunyung nitu sambil minum banyu dah. Nah, tu mun kada bujur-bujur nang ini baiman lawan Allah Ta'ala, percaya lawan Allah Ta'ala, kada mungkin kawa melaksanakan puasa. Makanya di situ Allah Subhanahu orang-orang yang beriman. Kutiba alaikumus siyam, diwajibkan kepada kalian berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana diwajibkan atas orang-orang yang sebelum kalian. Apabila orang ini beriman, maka puasa tersebut tidak akan merasa berat bagi dirinya. Di samping itu pulang Allah mengatakan, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Sebagaimana diwajibkan atas orang-orang yang sebelum kalian. Artinya kata-kata ini meringankan bagi orang-orang nang beriman. Kanapa? Karena puasa ini bukan hanya kewajiban bagi kita umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi puasa itu jua wajib bagi orang-orang nang sebelum kita. Mun urang dahulu disuruh puasa, kita disuruh puasa jua, itu kada berat. Nang berat nintu, nang timpang nang itu, urang dahulu kada disuruh puasa, kita mengambilnya berat. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Mun istilah urang badua badangsanak. Badua, dua dangsanak ini nih sama-sama disuruh nang kuitan bagawi. Insya Allah nang badua ni kada merasa berat. Kenapa? Kaduanya disuruh. Nang berat itu apabila saikung disuruh, saikung kada. Nah, ini baratan. Misalnya nang kakak tuh kada disuruh, nang ading disuruh, maginnya barat lagi. Nyamannya aja kakak nitu duduk ha di rumah, kada sing gawian, maka aku nang disuruh bagawi, maka si kakak tuh gancang ha pulang makan. Misalnya tuh, ayo, kada manggarunum lah nang disuruh bagawi ini nih. Kaitu jua kita nih, umat nang terbalakang, artinya umat nang paading, nang pambungsunya. Disuruh kita bapuasa, tapi nang dahulu jua tuh, urang nang tadahulu, artinya kaka-kaka nang tadahulu, itu disuruh bapuasa jua. Mun sama-sama aja disuruh bagawi, sama-sama aja disuruh bapuasa, kadada beratnya. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun," agar apa puasa ini? Agar kalian mencapai takwa, orang-orang yang bertakwa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-saumu nisfus sabri." Artinya, bersabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, bermula puasa adalah separuh sabar. Puasa ini merupakan separuh daripada kesabaran. Puasa mendidik kita agar sabar. Sabar dari apa? Sabar daripada banyaman-nyaman dan banikmat-nikmat di waktu siang hari. Itu tuh maajarakan agar kita sabar. Biar nang kaya apa nyamannya nasi kabuli, iwaknya kambing pulang tah. Tapi tangah hari, sabar, kada boleh dimakan. Biar nang kaya apa bungasnya bini, mahangkang pulang tah. Tapi tangah hari, sabar, kada kawa kita. Nah, inilah puasa mengajarkan kita kasabaran. Selama waktu yang ditentukan itu, kita kada boleh makan, kada boleh minum, kada boleh bergaul dengan istri ataupun dengan suami. Mengajarkan kita kesabaran. Sehingga kaya itu jua dalam hidup kita ini harus punya kesabaran. Jangan sampai kita banikmat-nikmat, besenang-senang di dunia ini. Ini dunia ini tempat fitnah, tempat ujian, bukan tempat bersenang-senang. Sehingga dunia ini jangan kita lalai dan jangan kita, napa ngarannya, kada sabar. Sasugih-sugihnya orang tuh kalau dibandingakan lawan surga, kadada bandingannya. Saapa ada sugih di dunia ini nih. Sesakit-sakitnya di dunia nih pulang nih. Tapi mun dibandingakan lawan naraka, saapa ada hidup di dunia nih sakitnya? Kadada saapanya. Nah, lalu di situlah mengajarkan kita agar sabar. Sehingga ujar kata hikmah, jika hari-harimu di dunia ini engkau jadikan seperti mana Ramadan, maka niscaya engkau akan mendapatkan sebuah hari raya pada hari akhirat. Mun di dunia ni kita jadiakan hari-hari kita tu nang kaya Ramadan, maka kaina di akhirat itu kita akan mendapatkan hari raya. Artinya napa? Di dunia ni kita sabar dahulu. Jangan besenang-senang dahulu. Apalagi besenang-senangnya dengan sesuatu nang diharamakan oleh Allah Ta'ala. Sabar dahulu. Kaina di akhirat, nah hari raya. Mun sudah hari raya, nangapa nang kada dibolehakan tadi, sudah dibolehakan. Hari raya. Baisukan sudah nah angkup, angkup makan kerupuk belinju. Angkup-angkup mamakan kacang. Boleh, kenapa? Hari raya sudah. Tapi masa-masa puasa ini batahan dahulu. Masa-masa puasa ini kita basabar dahulu. Jangan kada sabar, jangan kada tahan. Nah, jadi hidup kita ini dijadiakan nang kaya Ramadan. Lalu kaina mati, meninggal dunia, maka di situlah menjadi hari raya. Amun di Ramadan, apa, amun di hidup kita ini kada sabar, nah, maka di akhirat itu kaina menjadi celaka. Jadi puasa ini mengajarkan kita kesabaran. Sabar dahulu, kaya apa kah sakitnya hidup ini, paling satumat aja. Itu puasa mengajarkan kita kesabaran, jangan putus asa. Ya kah? Di berita-berita tuh kita dangar, kita lihat, ada nang putus asa, sakaluargaan mati, terjun apa tuh dari apartemen tingkat berapa, itu tuh kada sabar ngarannya hidup. Biar nang kaya apa tuh sulitnya hidup, biar nang kaya apa tuh sakitnya hidup, bandingakan lawan naraka, kadada saapa-apanya. Kaya itu jua pulang nang sugih nintu, biar nang kaya apa tuh nyamannya hidup, kadada saapa-apanya dibandingakan lawan surga. Sehingga nyaman kita bersyukur, sakit kita basabar. Ini pang hidup di dunia nih, kadada salawasan nyaman, kada salawasan sakit. Baputar ja kita tuh, ruda tuh baputar, ada kadang nyaman, ada kadang sakit. Pokoknya nang handak nyaman tarus nintu di akhirat. Kaitu jua sebaliknya, mun sakit tarus, ya di akhirat jua. Di dunia ni ada kadang nyaman, ada kadang kada nyaman. Nah tuh, tagantung kita menyikapinya aja. Bila datangnya nikmat, kita bawa basyukur. Bila datangnya musibah, datangnya hal nang kada kita inginakan, maka bawa basabar. Jadi hidup nih, ujar Rasulullah, sungguh mengherankan, ajaban li amril mu'min. Hidup orang mukmin tuh sangat mengheranakan, sangat, apa itu ngarannya, sangat mengajaibkan. Sangat ajaib hidup orang beriman itu. Apa? Apabila datang nikmat, inya basyukur, maka itu kebaikan lawan inya. Bila datang musibah, inya basabar, itu juga merupakan kebaikan lawan orang tersebut. Nah, bagi orang beriman itu, samunyaannya baik. Baik itu nikmat, baik itu apa tadi, ujian dan cobaan, sama-sama, asal bisa kita menyikapinya. Jadi kita basabar hidup di dunia ni dahulu, baarit dahulu tu istilahnya, nang kaya orang puasa tadi. Nah, kaina mun handak bapuas-puas, iya imbah puasa nintu ngarannya hari raya. Nah, di situlah kaina di negeri akhirat kita handak banyaman-nyaman. Di dunia ini diberikan oleh Allah satu rahmat dan disimpan oleh Allah di negeri akhirat kaina masih 99 nikmat dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita hidup di dunia ini sabuting rahmat aja diturunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan 99 itu masih disimpan oleh Allah di dalam surga. Jangan sampai kita tatipu maambil nang sabuting nang ini, lalu manukarakan lawan nang 99 tadi. Nikmat nang diberikan oleh Allah di dunia ini satu aja. Nah, jadi satu ini istilahnya napa dintu? Kalau orang bajualan nintu napa ngarannya? Tester, ya kah? Oh, orang bajualan tu napa ngarannya? Tester kah? Mun bajualan tu oleh-oleh biasanya tuh. Ya kah tuh? Mun kita datang ke tempat oleh-oleh, handak manukar oleh-oleh nang ngintu tuh nyaman kah kada kah? Di situ disediakan ngarannya tester. Tester kah ngarannya? Nang kawa marasani tuh. Oh, nyaman, tukar. Oh, kada nyaman, kada ditukar. Nah, kaitu jua dunia tu ibarat testernya akhirat. Bila kita marasa nyaman nang ini, ingatakan, di akhirat lebih nyaman daripada ini. Bila marasa nyaman tadi tah, ingat di akhirat lebih pada ini, jangan tatipu lawan nang ini. Sehingga bila kita menikmati nikmat dunia ini, maka kita ingat dengan akhirat. Jangan kita lalai dengan dunia tersebut. Jangan lalai. Artinya lalai napa? Imbah marasani nyaman, nah lalu bacari dunia tersebut untuk menikmati nang nyaman tadi. Sehingga meninggalakan puasa, meninggalakan kewajiban sembahyang lima waktu dan lain sebagainya, ditinggalakan. Napa? Untuk mencari nang nyaman, nang satumat tadi teh. Orang nang nyaman nang ini hanya testernya aja, jangan babanyak-banyak. Oh. Nang tester tadi tuh dimakan, marasa nyaman, lalu maraup mamakan. Sangit kada ampunnya? Sangit kada ampunnya? Hah? Sangit ampunnya. Urang mantes tuh sabuting dua aja. Ini kada, nah, baduduk di situ santai. Mahabisakan. Sangit kada ampunnya? Sangit ampunnya. Kaya itu jua dunia nang ini. Allah jadikan sebagai perumpamaan nikmat-nikmat dunia ini, ini merupakan testernya untuk akhirat. Amun kita merasakan nikmat dunia tadi, lalu kita bagawi asyik dunia aja hanya untuk mendapatakan kenikmatan tadi, maka orang nang ampun dunia tuh jadi marah, jadi sangit jadinya. Nah, kaitulah kehidupan kita dunia ini. Jadi semakin kita menikmati nikmat dunia, semakin kita ingat dengan negeri akhirat, bahwa di akhirat tuh lebih nyaman daripada ini. Amun di dunia nyamannya tuh satumat aja. Makan nang nyaman, napa nang paling nyaman, sambat ja. Ini sampai sini aja nah. Ya kah? Bila turun ke sini, habis dah nyamannya. Paling rasa-rasanya aja lagi mun mariga tuh. Ya, bah rasa durian. Itu aja lagi rasanya. Kada kawa lagi mengeluarkan duriannya ninta. Sampai sini aja. Sudah masuk ke sini, ngalihnya aja lagi dunia ini. Nah, bila turun ke sini, ngalihnya aja lagi. Napa ngalihnya? Pacang mambuang. Guliat-guliat nah, kaya cacing kepanasan. Kanapa? Handak mambuang. WC baisi. Hah? Maulah kada sakit. Nah, kapit mangapit misalnya dah. Kanapa? Handak kaluar. Tapi WC baisi. WC-nya pulang kosong. Salawar tajarat pulang. Nah, maulah kada sakit. Ya tah, ini dunia. Ini sampai sini aja nyamannya tuh nah. Imbah ka sini kadada nyamannya lagi. Pacang sakit, pacang ngalihnya aja lagi. Napa pacang ngalihnya? Mambuang. Jaka pulang nang dibuang tuh bau harum. Nah, tetawa sidin. Ya kah? Jaka nang dibuang tuh pulang bau harum. Bau napa? Bah, saurang banar ham tuh mencium. Jaka orang lain mencium kada nyaman jua. Itu pang nang dibuang. Mun di negeri akhirat, di dalam surga, itu nang kita makan, sakali kita makan, nikmat. Kita makan lagi, tambah nikmat lagi. Semakin kita makan, semakin nikmat. Itu akhirat. Balum lagi kita tuh baucap handak ini hanyar tagiritik dalam hati aja, sudah tersedia. Nangapa nang handak di dalam hati, sudah tersedia. Mun di dunia ini, kada kawa, proses dahulu. Handak makan wadai amparan tatak, panjang dahulu prosesnya. Mencari cipirnya, Ya kah? Nukar gelapungnya. Imbah tu pulang maadun. Imbah maadun manyalai kumpur. Imbah nyalai kumpur pulang mananggar panci. Imbah mananggar panci hanyar maandak adunan tadi di atas. Ditunggu pulang satangah jam hanyar masak. Barapa prosesnya? Dunia. Tapi mun di akhirat tagaritik dalam hati handak amparan tatak sudah tersedia. Nah, jadi kita sabar di dunia nih. Nanti kena handak benyaman-nyaman di negeri akhirat. Puasa ini mengajarkan kita kesabaran. Dunia ini kada ada proses instannya, ya kan? Ada proses-prosesnya tuh hanyar tadapat, hanyar dapat nyaman. Kada maulah jua tah. Kada maulah amparan tataknya, jadi kada maulah, nukar aja tah. Maulah mencari duitnya tuh kada beproses pulang. Datang langsung di bawah tilam kah duit ninta? Kada jua, bacari jua dahulu. Hanyar nukar. Nukar pulang maulur kandaraan, sakalinya harau tarampak pagar urang, nah, rabah pulang, maulah kada sakit pulang tuh. Itu pang dunia, proses. Mun di akhirat kena langsung instan. Dan nikmatnya akhirat itu semakin tambah nikmat. Sakali kita makan, nikmat. Tambah makan lagi, tambah nikmat lagi. Amun di dunia ini nikmat tuh sedikit aja. Mun banyak kada nikmat lagi. Oh. Dunia ni nah, nang nyaman tuh sedikit aja. Tapi mun sudah banyak tuh kada nyaman lagi. Anggap tadi durian tuh nyaman. Amun sahapat dua hapat nyaman. Tapi mun sampai 10 biji manjaluak, ya kan? Untung manjaluak kada baputar tuh dunia ai ja. Kanapa aja pina baputar dunia ini? Han, kabanyakan makan. Ya kan? Kolesterol naik, darah tinggi jadinya misalnya tah. Nah, baulai. Kanapa? Kabanyakan makan durian. Atau kabanyakan makan sati kambing. Nang nyaman tadi napa? Sadikit aja nang nyaman ninta. Mun sacucuk dua cucuk manyaman banar. Kanapa? Handak lagi. Tapi mun sudah sampai 50 cucuk, nah, kada talah sidin ai. Ini pang hidup di dunia. Jadi nang nyaman di dunia sadikit aja. Nang banyak kaina di akhirat. Kita makan nang ini nyaman, ambil pulang, makan pulang, tambah nyaman lagi. Dan di akhirat tu pulang kita kadada pacang handak mambuang, kadada lagi. Lalu nang kita makan tu jadi napa? Nang kita makan itu kaina jadi paluh. Dan paluh itu kaina di surga tersebut lebih harum daripada minyak misik. Bepaluhan kaina jadinya, kada lagi tu mambuang, kada lagi ka WC tu. Nang dimakan tu kaina jadi paluh, paluhnya pun babau harum. Lain lawan paluh kita di dunia ini. Nah, makan tapaluh. Bukan hanya tapaluh, tahingus pulang dah. Ya kan? Di bawah kipas angin, ditampur anginnya, uma baunya mandingur. Bau napa? Bau masam. Itu di dunia. Tapi mun di akhirat kaina kita makan bapaluhan, paluhnya pun babau harum. Nah, jadi itu kita sabar aja hidup di dunia ni dahulu. Puasa ni maajarakan agar kita tuh sabar. Karena dunia ni ya kaitu pang sudah tadi, kadada nang nyamannya, nang nyaman itu amun sadikit tadi, amun banyak kada nyaman lagi. Makan ja banyak-banyak, walaupun merasa nyaman, tapi mun sudah imbah makan tah, nyaman nah lagi. Kada nyaman lagi. Nah, hunggal-hunggal, bahinak. Kanapa? Kasasakan parut. Kada nyaman. Ya, betul. Tarawih, minum dua cangkir, nang ganal habis. Apa? Bawa tarawih, uma garuruk-garuruk. Rukuk, rok, ya. Iktidal pulang, Allah Akbar, rok pulang. Sujud, maluruk pulang. Nah, kada nyaman kalo tah. Jadi dunia ni kadada nyamannya. Biar banyak tuh kita makan, nyaman tuh. Imbah nyaman tuh kada nyaman. Bagaul pulang tuh dua laki bini. Nyaman kalo tuh. Pak, imbah kaluar nih tak. Ha, tatawa pulang sidin. Ah, ini bujur, ini kita membayangakan nang ini. Ayo, imbahnya nang nyaman itu napa? Lunglai. Ya kah? Lunglai. Nyaman lagi nih, kada nyaman lagi. Nang imbah nang itu tuh, itu aja nyamannya. Imbahnya ada lagi lah rasa nyaman, ada rasa nyaman lagi. Ya lunglai tadi, Pak. Nah, itulah kehidupan dunia. Jadi kita sabar aja tuh di dunia ini. Jangan, apa ngarannya, tertipu dengan kehidupan dunia, lalu kada sabar, sehingga dengan ketidaksabaran tadi, lalu meninggalkan kewajiban, meninggalkan hal-hal yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya, ataupun melaksanakan dan melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Jadi puasa ini mengajarkan agar kita bersabar. Kaya apa kanyamannya makanan, kaya apakah nyamannya dan lezatnya minuman. Tapi kalau itu siang hari, maka kita tahan dahulu. Jangan sampai kita makan dan jangan sampai kita minum. Tapi kaina bila sudah datang waktunya berbuka, maka silahkan dimakan dan diminum. Nah, jadi puasa ini kita tuh jangan, apa ngarannya, jangan menjadi hilang A-nya. Oh, puasa kita nih jangan jadi puasanya tuh A-nya hilang. Nang asalnya puasa lalu jadi puas. Oh. Puasa. P O S A. P O A S A itu kah puasa. Nah, jangan sampai A-nya nih hilang. Napa jadi hilang? Lalu menjadi puas saja. Sehingga puasa nang kaya kita lakukan, nang kita gawi nang ini hanya sekadar merubah waktu minum aja, waktu makan aja, jangan sampai. Puasa ini mengajarkan kita kesabaran. Waktu kita puasa kawa manahan, kanapa waktu kita babuka nih kada kawa kita menahan nafsu nang bakahandak tadi? Nah, jadi waktu babuka itu sesederhana mungkin. Jangan berlebih-lebihan. Ini kadang kala tuh kita di bulan Ramadan dibandingakan di luar bulan Ramadan. Taganal pangaluaran bulan Ramadan daripada di luar bulan Ramadan. Padahal kita puasa. Nah, ini nang salah nang apa nang ini? Parlu kita introspeksi. Seharusnya kalau kita puasa, berarti itu kan mengirit, mengirit pengeluaran. Tapi kenapa kita puasa sampai bisa lebih besar pengeluarannya daripada kita kada puasa? Nah, jangan sampai tadi puasa itu menjadi puas. Nangapa nang dikahandaki nafsu disalurakan. Nah, babuka di muka, di hadapan ampat tantang cangkir, sabuting es cendol, sabuting es nyiur, sabuting pulang tuh es teh, sabuting banyu dingin, ampat tantang. Ya kah? Mun sudah minum ja sabuting nang itu, habis sacangkir, nang tiga ni kada taminum lagi. Nang ini pang nang kada taminum tu kena besok basi jadinya, lalu dibuang. Lalu ini nang maulah ganal pangaluaran jadinya. Amunnya sederhana aja sabuting macam kan. Mun sudah handak nang itu, ambil nang itu, makan nang itu seadanya, iya am sudah. Jangan mahandakakan hawa nafsu tadi. Ujar urang bahari tu napa gaha kah? Gaha jar urang bahari tu, ujar Hulu Sungai tu, gaha. Napa gaha nintu? Mamuasakan nang kada tasalur siang tadi tuh. Handak ini tukar, handak ini tukar, tukar segala macam. Lalu imbah makan nang itu, sabuting aja nang dimakan tadi tuh. Nang lainnya kada baliur lagi. Nah, imbah nang itu napa lagi jadinya? Lalu tabuang aja. Ini nang maulah jadi ganal pangaluaran tah. Nah, jadi kita basabar. Hidup di dunia ini, puasa mengajarkan kita kesabaran, jangan sampai kita kada sabar hidup di dalam dunia. Karena di dunia ini ngarannya ujian. Mun sugih ujian dan apa namanya, sakit pun ujian jua. Nah, kadua-duanya itu bagaimana kita menyikapinya, yaitu dengan sabar dan dengan syukur. Nah, jadi itu aja gan dulu, kaina pulang kita sambung sampai ke sudah nih. Yalah. Ya, nah itu aja gan dulu kita sambung pulang bahasa. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa beliau mengatakan, "As-saumu nisfus sabri." Artinya, bersabda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula puasa adalah separuh sabar. Nah, jadi puasa ini merupakan latihan bagi kita untuk bersabar. Jadi baik hidup di dunia ini atau nanti hidup di negeri akhirat. Nah, di dunia ini dengan sabar, kita selalu sabar dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, sehingga di negeri akhirat kita akan mendapatkan hari rayanya. Kaina itu aja. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi setelah ini kita doa, setelah doa karena kita sembahyang isyraq berjamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Salatul isyraq rahimakumullah.